De nouvo nou rezwenn pour en lot nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou konmans avek beach soccer. Dan de match lig ki'n zwe ozordi, Sorry in bat Beach Boys 4 gol lo 2, tandis ki One Stone i fer viktwar 7-5 lo klib Stormy Taka. Antretan, lekip MLUH Survivors i kontinyen lager pour ferm lekar pwen avek bann par lao zot lo klasman. Sa lekip ki katriyenm, yer ti fer viktwar ekrazan 14 lo 1 lo lekip Labuse, ki li i ankor pe rod en premye viktwar dan lig sa sezon. MLUH ti domin sa match konpletman. La de zot zwer, Nathaniel Tirant ek Mario Thomas, ti met nef gol ant zot de dan sa match, avek Tirant ki ti skor senk fwa e Thomas kat. MLUH Survivors, ki pa pe mal debrouye dan lig sa sezon, ti antre dan sa match katriyenm lo klasman, kot la zot ti pe fer fas kont nouvo veni dan lig sa sezon, Labuse, ki li dernyen lo klasman e pa ankor ranport okenn viktwar ziska prezan. MLUH, ki sirman ti favori pour ranport sa match, ti ganny en premye sans kler pour ouver skor ler zot ganny en penalti, me keeper Darrell i fer byen pour tir lesey Aubrey Benoit. Sa zwer pa ti pran bokou letan pour koriz son fot, 1 minit apre, dan 5enm minit zwe dan sa tyer, i fer kontre avek latet. 8 minit dan sa tyer, ler ki keeper Darrell i war son lesey fini direk lo Nathaniel Tirant, li kapitaliz lo sa fot, i fer kontre pour fer skor vin 2-0. 2 minit apre, Mario Thomas i skor pour fer sa premye tyer fini 3 lo 0, byen pour lekip MLUH. Dan dezyenm tyer, MLUH Survivors ti al sey rod plis gol e ti pran zot zis 36 segonn dan sa tyer pour ganny zot katriyenm gol. Lo free kick byen zwe la, Clifford Agatine i aranze pour Aubrey ki skor son dezyenm gol dan sa match. 3 minit dan sa tyer, lo zoli bouz zwe devan par keeper Tiren Marie, ti bon pour Andy Javot ki fer kontre avek en zoli lesey first time. 3 minit apre, Javot i bat keeper Darrell ankor enn fwa dan gol pour fer skor vin 6-0. La gol ti konmans antre enn deryer lot, 10 segonn apre, Mario i aranz sa enn pour Tirant ki met sa enn dan file. 4 minit avan sa tyer terminen, Tirant pour konplet son hat-trick pour fer skor vin 8 lo 0. Sa zwer fer en zoli shot 2 minit pli tar pour skor sizyenm gol son lekip dan sa tyer e fer sa dezyenm 12 minit zwe fini 9 lo 0 pour lekip MLUH Survivors. Dan trwazyenm tyer, MLUH i kontinyen lo menm lelan, Nathaniel i fer kontre dan 3enm minit zwe dan sa tyer, sa ti osi son senkyenm gol personnel dan sa match. 2 minit apre, Nathaniel i aranze pour Romano Richard ki azout son non lo lalis scorer. 1 minit apre, Mario i fer bon travay pour kit boul ek li e i met boul dan file pour fer skor vin 12-0. Mario pour konplet son hat-trick e fer skor vin 13 lo 0. Labuse ki pa ti pe kree bokou latak dan sa match, ti reisi ganny en gol konsolasyon dan 7enm minit zwe dan sa tyer, ler ki Neric Renaud i fer kontre avek en zoli shot. Avek 2 minit ki ti reste pour match terminen, Mario i konplet viktwar MLUH Survivors ki bat lekip Labuse lo skor 14 lo 1. Ozordi mon in pli konsantre ki bann match oparavan. E vi ki nou dezyenm game avek sa tim, premye game mon krwar zot ti donn nou en bon game. So mon koz ek manrmay ozordi, annou pran tou game pli serye posib, pran tou game parey nenport ki tim nou pe zwe avek. Nou, nou'n fini koze, nou pe target tou match ki pe vini, nou anvi en 3 pwen. So tou match ki nou pe desann, mon krwar nou pe vin all out pour nou ganny nou game. E aksyon Lig Beach Soccer pou kontinyen demen avek ankor de match. 6 er, Victoria City pou zwe kont Equator e apre 7 er kar, La Digue Power Boys pou rankontre Perseverance. Dan foutbol, dan match League One ki'n zwe ozordi, West Boys i bat Mont Fleuri 10 gol lo 0, tandis ki dan Championship, lekip Digwa La Passe i asir tit lig sa divizyon, sa apre zot viktwar 3-0 lo Bel Ombre. La Passe i fini sanpyon avek de match ki reste zot pou zwe, ki vedir sezon prosenn sa lekip Digwa pou fer son retour dan Premier League. Antretan Tigers, lekip ki senkyenm, li ti yer sorti en gol deryer pour fer viktwar 2-1 kont PLMS. Sa uityenm viktwar i fer ki Tigers i aprezan annan 25 pwen. Tou le trwa gol sa match ti vin dan dezyenm lanmwatye. Shervé Dubillon i anmenn nou bann pwen for sa match. Lekip Tigers ti'n desann avek tou lentansyon pour rod en viktwar kont lekip PLMS. Tigers sorti Anse Boileau pa ti vreman dan lakours pour okenn tit lig ou menm okenn lakoup sa sezon, me par kont, zot pozisyon lo klasman ti'n fini asiz zot plas dan sa menm lig sezon prosen. Dan premye demi erdtan dan sa match, vedir dan premye 30 minit, Tigers ti'n ganny plizyer sans lo gol zot oponan, menm bann sans kler, me zot pa ti pe kapab fer lesansyel devan gol. Malgre ki Tigers ti domin sa premye lanmwatye, ni enn ant le de lekip pa ti reisi skor okenn gol ki fer zot al dan vestyer lo en skor 0-0. Tigers ti kontinyen lo ofansiv, me zot ti pe kontinyen les bann sans kler pase san ki zot met boul dan file. En legzanp, la dan 51yenm minit, Adrian Andrasana i elimin defander PLMS e met li dan en bon pozisyon pour skor, me i rat son sans konpletman. Sans apre sans, Tigers ti kontinyelman manke, ler menm devan en gol vid. Sa ti kout zot ser, akoz dan 59yenm minit, Faneva ti pini Tigers e met lekip PLMS devan, ler i lob keeper Bastia e met PLMS devan 1 gol lo 0. Lekip Tigers pa ti prese dan zot zwe. 8 minit pli tar, dan 67yenm minit, lo en free kick, Tigers i skor atraver Roberto pour met skor egal 1 lo 1. La moral bann zwer sorti Anse Boileau ti'n leve. Ankor enn fwa, bann zwer lantrener Clint Naiken ti gard zot kalm e kontinyen atake. Dan 79yenm minit, zot pas devan ler zot bat laliny offside. La Adrian Andrasana i skor pour met Tigers devan lo skor 2 lo 1. Lekip PLMS ti napa en repons pour Tigers, ki fer skor 2 lo 1 i reste ziska souflet final. La Tigers i ranport sa match e 3 pwen lo skor 2 lo 1. Well, performans pa'n tro alaoter ozordi. Nou'n ganny sans devan gol pour nou skor. Nou pa'n skor, bann la in pini nou. Nou apre sa ta gol manke, zot in met en gol. Me selman, zot in fer lesansyel. Nou'n ganny de gol, nou'n ganny 3 pwen. Ya, nou satisfe avek sa. En game ase serye avek Rovers Merkredi. Retourn dan training. Nou travay bokou pour sa game. Performans lekip, sirtou sa de gol ki nou'n concede dan dernyen er, i en mank konsantrasyon, me selman i pa'n move, sirtou dan premye half, nou'n antre dan vestyer avek en draw 0-0. Nou pran lavans, me apre, i en mank konsantrasyon, Tiger i met de gol. So, nou dezapwente ek sa rezilta. Letan ou gete, fransman, mon pou dir ou, Tiger, fizikman, zot pli bon ki nou. E se sa ki'n fer ladiferans, akoz letan ou pli bon fizikman, ou kapab sirkil ou bann foutbol pli byen, be nou, tandis nou kondisyon fizik i pa alaoter parey pour Tiger, e se sa ki nou war Tiger in pli dominan ki nou dan game. Aksyon foutbol i ekspekte kontinyen ankor demen, 6h30 dan match League One, Mont Buxton pou rankontre Rangers e sa match pou zwe Stade Populaire. Pour en lot size nasyonal, Lasosyasyon Zwe Olenpik ek Commonwealth Sesel, SOCGA, in fer donasyon labours avek kat resipyan pour bann diferan lasistans. Sa ti pandan en seremoni Lendi apremidi kot Olympic House, Roche Caiman. Parmi i trwa atlet, Dorian Bristol, Franco Zialor e Gaël Barraud, ki ti siny kontra zot nouvo labours, e lot resipyan i lantrener handball Dania Corgat. Trwa diferan atlet in siny kontra zot labours ki zot in resevwar avek Solidarite Olenpik atraver SOCGA. Sinyatir lakor ti deroul dan prezans Prezidan SOCGA ek bann diferan manm federasyon. Dorian Bristol, ki en nazer, ek Franco Zialor, ki en bokser, in resevwar labours pour preparasyon Zwe Olenpik bann zenn ki pou fer an Dakar, Senegal, lafen sa lannen. En gro loner akoz i montre ou konmsi ou kapab, konmsi motive pour kontinyen pouse devan. Akoz i montre ou pa vin training pour nanryen ditou. La, rezilta la, training kontinyen pous devan. E pour donn rezilta. E petet kwa ki ou ekspekte akonpli avek sa scholarship? Well, kantite so akoz i mank kekfwa enn de keksoz dan mon sport ki demande, mon kapab fer de ka ki mon gannyen. Mon santi ki sa scholarship, sa grant li menm, i en pti motivasyon. An plis, konnen ki annan en lorganizasyon deryer ou osi ki pe pous ou. So, i donn sa motivasyon an plis pour kontinyen pouse dan sa sport e osi pour fer pli byen dan sa konpetisyon ki pe vini e osi bann konpetisyon lokal ek enternasyonal ki annan. Lot atlet se Gaël Barreau, en sprinter, in ganny asiste avek labours anba progranm sipor kontinantal pour bann atlet. Mon servi li byen e mon devlop mon skill byen. Mon konnen lannen prosenn nou zwe Dezil, epi sa lannen dan Commonwealth Games. Mon a servi li, mon a prepar mwan byen pour sa lannen e parey zot in dir, mon a sey fer mon best pour mon pei. E petet personnelman, ki ou bann target personnel pour sa de zwe la ki ou'n nonmen? Se maximum everything, give it my best, akoz mon ankor en pe zenn, mon ankor en pe ale, mon ale. En lot resipyan, Dania Corgat, ki en lantrener handball, in resevwar en labours anba progranm pour bann lantrener. Sa pou ganny fer La Hongrie depi le 8 Avril ziska le 28 Me. Sa progranm pe ganny organize par Liniversite Lasyans Sport La Hongrie. Dania i eksplike ki i ekspekte avek sa progranm ek son plan pour letan i retournen. Son federasyon osi in aport son sipor anver li. Parey laba, mon pe al en kors ki pa spesyalize zis dan handball, vi ki mon spesyalize konman en coach handball, i en general course coaching, i tous en pe dan tou sport, apre i tous bokou profon lo mental, psychology, fizik, en pti pe dan tou konmsi. And once ki mon ariv laba, mon ekspekte ki mon a fer ase byen, ki mon a fer Sesel fyer, e avek en bagaz koumsa, ki mon annan plan pour kontinyen travay avek bann zenn, spesyalman dan lekol, mon war pour dir sport pe ganny neglize en pti pe, vi ki zenn pa tro kontan fer sa bann keksoz fizik. So, mon anvizaze pour vin travay avek bann zenn pour relev sport. Solidarite Olenpik atraver SOGA i toultan aport bann diferan sipor pour bann atlet ek lantrener ki ede dan devlopman sport Sesel. Byen vwala, nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv e bonn kontinyasyon avek SBC.